USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput pisiariumallugu USA-mullu ilanngunniarlugu allaallu tiguarnialersaarlugu oqaaserisartagai nunatsinnit arfininngormat akerlilerneqarpoq. Neriuttorujussuuvunga Trumpi taamatut isiernera innuttaanut eqqarsartitsilissasoq. Eqqarsarpungalu tassaqaluni tassani killissinnaavaa. Ataasinngornermi marsip 17-ianni Qanoruumi nutaarsiassat qulequtarisatsinnut tunngangaatsiartumik imalik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani akerliussutsimik takutitsinerit annerpaartarigunagaat Nuummi arfininngormat pivoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput tiguarniarlugu oqariartuuteqartarnera ajoralugu kiisalu Kalaallit Nunaata kalaallinit pigineqarnera naqissuserniarlugu akerliussutsimik takutitsipput. Nuup qeqqani amisuni arfininngormat katersuupput. Naalakkersuisut siulittaasorigallagaat oqalugiarpoq. Inatsisartunullu qinersinermi partiit annersanngortumi siulittaasoq aamma oqalugiarpoq. Sooruna maaniittutit? Akerleriikkatta Trumpip nunarput tiguarniarlugu uteriiseruusaarnera paasereeraluarlugu nunarput tiguinnagassaanngitsoq pisiassaanngitsoq. Aamma pisiassaanngilagut. Inngerpalaaq tusarsaavoq. Tuluttulli aamma erinarsortoqarpoq. We shall overcome someday. Tuluttut allagartarsuit assigiinngitsunik oqariartuutillit Amerikamiunit paasineqarsinnaanngorlugit allatat akerliussutsimik takutitsinermi sumi tamaani takussaapput. Akerliussutsimik takutitsisut amisuniit Amerikamiut konsuleqarfiata tungaanut pisullutik aallaannaqaat. Taakkulu ilagaat Nicky Petersen. Isumaqarama pingaaruteqartoq innuttaaqataasut nunatsinni kalaalilluserput naqissusernissaa, ataatsimoorluta taava nipi ataaseq sakkortuumik avammut nunarsuaqatitsinnut takutinnissaa. Oqariartuussuna. Nunarput kalaallit pigigaat. Sanioqqunnissaannut politiit aqquserngit assersorpaat. Inersimasut utoqqaat meeqqat inuusuttut eqqissisimasumik akerliussutsimik takutitseqataapput. USA-p ukiuni tulliuttuni sisamani præsidentiata Kalaallit Nunaat pilerigilluinnarpaa. Taamaammallu nunatta USA-mit tiguarneqarsinnaanera ernummatigineqarpoq. Ernummavut? Soorunami, ukiut sisamat tullinnguuttut allaanngivikkami naasuitsut. Aatsaat aallartilaarlutik. Ernummaqaaq. Kisianni inuuneq ingerlaqqittussaavoq. Aallaqqaataani silinnik sapilertaraluarsinnarluta massakkut sililluartartukassanngoraluarpoq. Maaniuna sususi? Tassa maani. Kalaallit Nunaartugut. Suu. Sooruna? Tassa pisariaqarsorigatsigu nunarput toqqissisimasumik ingerlanissaa. Maani tapersersuilluta maaneeqataavugut. akerliussutsimillu takutitsineq eqqissisimasumik naammassineqarpoq. Neriuppunga kinguneqalaassasoq. Kisianni pikkunaqaaq peqataaffigalugu nuanneq. Nuanneqaaq. Ullut pilluttaaq, qiiaamilluttaaq. Annilaanganeq Sisimiuni innuttaasut ilaannit misigineqarpoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pisiariumallugu USA-mullu ilanngunniarlugu allaallu tiguaanialersaarluni oqaaserisartagai Sisimiuni innuttaasunut ernumalersitsipput. USA-p præsidentiata nunarput pisiarerusullugu USA-mut ilanngutitinniarlugu tiguarusullugulu oqaaseqartarnera Sisimiormiut akuerinngilaat isumartillu nittarsaanniarlugu arfininngormat ingerlaaqatigiipput. Nuanniigigakku uanga aamma Trumpip ernera nunatsinnut tikimmat inuit isumaqanngitsut nasalersorlugit imatullu assilialersorlugu, kalaallit Amerika nuannarivaat. Takutikkusuppara aamma tamattaanngilaq. Aamma uagut kalaaliussuserput nuannarivarput, ataqqerusupparput, tassaniiginnarusullutalu. USA-p præsidentiata oqaatigisartagai innuttaasut arajutsisimasanngilaat tusaagaangamikkillu ernumalersinneqartarnerarput. Kamak taavalu aamma ilungersuummerneq nunaga erligalugu. Taavalu aamma takorloorsinnaanngisaq ilaatigut soorlu pisoqartarsimasut soorlu nunasiaatillit allat isiginiartakkakka isigalugit ernumaammerneq aamma pigisinnaasarpara. Nukissaalitsineq. Annernarpoq, misigalugu nunarput taamatut pineqartoq. Kiserliiallanneq. Soorunami amerlasuut ilagalugit eqqarsartarpunga Kalaallit Nunarput tuniniagaanngilaq, kisiassaanngilaq. Tassami annilaangasarpunga, ilumoortumik annilaangasarpunga nuanniilliortarpunga. Susoqalerpa? Kinguaagut qanoq pineqassappat? Sumut pilerpugut? Piffissami ilungersunartumi naalagaaffeqatigiittut ataatsimoornissaq pisariaqartikkaluaripput, Margrethe Kruse Jensen oqarpoq. Rigsfællesskabiigaluartutut misigisimavunga kiserliortutut. Rigsfælleqatitsinninngaanniit misigisimagatta sumiginnarneqartutut uanga taama misigivunga. Ila udenrigsministeri ersinngilaq. Taanna uanga anniarivara. Nunarput pisiassaananilu tiguaannagassaanngitsoq USA-p præsidentiata paasissagaa ingerlaaqatigiit neriuutigineqarpaat. Apuunnissaa ila neriunaqaaq aamma neriunaqaaq tusaalerumaartoq taamaattorli ilimanarpallaanngilaq. Neriuttorujussuuvunga Trumpi taamatut isiernera ingittaanut eqqarsartitsilissasoq. Eqqarsarpungaluunniit tassaqaluunniit tassani killissinnaavaa. Ila inittaa meeqqatut pissisilersungaarmat. Neriuutiginerpaavara ataqqinninnerulluni aamma saaffiginnissaguni uagutsinnut saaffiginnikkumaartoq kalaallinut. Taanna ataqqinninneq piginnginnera assorujussuaq malugisarakku taavalu aamma takusarlugu. Sisimiuni ingerlaaqatigiit 100-ulikkaat arlaqarput. John Peter Poulsenilu oqarpoq kalaallit suli amerlanerullutik ataatsimoornertik takutissinnaagaat nipilersortartut ataatsimoorussamik tusarnaartitsisinneqarsinnaappata. Taamatut arlaatigut ilioraluarpata suli qularutiginngilara ataatsimoorneq annertunerujorujussuanngussasoq. Siunnersuutigaara eqqarsaatigineqareersimanngippat isummerfigineqareersimanngippallu. Nuummi Sisimiuni akerliussutsimik takutitsisoqarmat Avanersuarmissaaq Amerikap præsidentianut naammagiliillutik arfininngormat akerliussutsimik takutitsipput. Qaannaami silagissuup ataani illoqarfitoqqamiit kommunip allaffiata tungaanut akerliussutsimik takutitsillutik inuit 12 ingerlaaqatigiipput. Ingerlaaqatigiinnermi oqariartuutigineqartut allagartatigut ilaatigut angunneqartut tassaapput annaasagut naammaqaat inughuillu Amerikamiuunngitsut tuluttut allaqqasuni ilaatigut atuagassaapput. Amerikamiut taavani sakkutooqarfiliulermata Avanersuarmiut Uummannamiit Qaanaamut nuutsitaasimanerat akerliussutsimik takutitsinermi aamma eqqaamaneqartut Qaanaami akerliussutsimik takutitsinermi aaqqissuisoq nassuiaavoq. Arfininngormat naammaleqaamut Tapertaunilu Otawavanersaarminngaanniit maannga aaqqissuusseqqartuuttaaq una oqariartuuteqqialu maanimiut angajoqqaavut hiuliullu Iganga Uummannaminngaanniit Amerikamiut sakkutooqarfiliuleqangata nuutsitaaqqammata oqimaatsumik atugaqarlutik. Taakkua oqariartuutillu qanoq atugaqarsimanerput. Tassani ersersinnialullu nunarput manna hiulitsinninngaanniit kingunngussapput. Kinguaassatsinnut eriarnartumik tunniuttamaallutigu taanna hiunertallugu qujallutalu oqariartuutigut hiammarterneqarlutik siulluarneqarmata neriullutalu nunarput sorsuunngitsumik inissinneqassaaq. Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaq issimasoqanngitsoq nassaarineqarpoq. Inuit umiatsiami issimasussaagaluit Kalaallit Nunaanni Politiinit Issittumilu sakkutooqarfimmit ujaarineqaleruttorput. Inuit pingasut maqaasineqartut sapaammi unnukkut nalunaarutigineqartut Issittumi sakkutooqarfiup nalunaarutigaa. Issittumi sakkutooqarfiup qulimiguua timmisartorlu Challenger ujaasinermi atorneqarput. Suli ujaasisoqartoq ujaasinerlu ingerlanneqaannassasoq Issittumi sakkutooqarfiup aamma ilisimatitsissutigaa. Maannalu nutaarsiassamut nuannersumut. Nunarsuarmi innarluutilinnut timersornikkut aaqqissuussani annerpaami Special Olympics World Winter Games 2025-mi nunatsinniit marlunnik peqataatitaqarnitsinni kuultinnattoqarmat nunarput oqaluttuarisaanermut ilannguppoq. Jonna Maria allarpoq! Jonna Maria Larsen, 22-nik ukiulik sisoraaserluni oqilaniunnermi Italiami unammeqataalluni. Jonna Marie Michaela Larsen. Tallimanngormat pissartanngornermini nunatta oqaluttuarisaaneranut ilannguppoq. Orlusaqattaarnikuullunga marloriarlunga. Ullut kingulliit nukissami tunisinnikuugama etsinngussuutigalugu 500 meterimi. Jonna Maria Larsenip pissatsisimaarnera sungiusaasuata arajutsisimanngilaa. Jonna Maria iluatsitsinerliulaartarami orlulaartarluni siullermik unammigami, aappassaa unammigami sisoraatinik katassimagamiuk tarreqqasumi ikkunnaveerlugulu. Taava taakkua kamaammiuteqqallugit immaqa nukissamik qamanngaanniit tunisissimarpusilluni ulloq kingullerpaaq timmeralaaginneq ingerlagami aamma aallanngitsorli malunnarami aallaamalereerami niaqua maaliorluni. Uagut imaallaat tassamersuaq pissamaartorsuuvoq taaka. Sunaaffa tassa pisussaq aggersoq. Sisorarlutik unammisut ataasiakkaarlutik aallartarput. Apuutereernermilu aatsaat minutsit 30 missaat qaangiukkaangata inerneri paasineqartarmata pissartanngortuk nerillutik aatsaat paasivaa. Kuultinnakkama tassani suli paasinaatigut etsinngorsimasunga. Ulloqeqqarsiortitarluta tupermi etsinngorsimallunga tusaratsigu tamatta qullilivugut nuannaarnerup piani assorujuk. Anaanakkukkalu sianerfigillutigit pissartaanerarluta. Angajoqqaakka nuannaarsuarlutik tusaramikku. Silaarutingajattuinnanngorlutik. Nuka Martiassen! Aamma aajuna Nuka Martin Lynge nunarput sinnerlugu peqataasut aappaat. Taassuma unammisaqattaarnermini nunatsinni sisorartarnerminit Italiami sukkanerusarsimalluni oqaluttuuppaatigut nuannisarsimaqaarlu. Kammattaartarluni taavalu Immaqa allat ikiortarlugit unammisakka soorlu tunniutiinnassanngitsut, taamaammat maligassiuiuarpunga Italiamiinnitsinni. Nunarput sinnerlugu unammiat Københavnimiit Nuummut aqagu marlunngornermi tikissapput. Sungiusaasuallu pissartanngortoornikuulluni nuannaaqaaq. Tulluusimaarnaqaaq, qamuuna attortinnaqaaq, aamma oqaluttuarisaanermut ilanngummat, tassami. Misigissutsit qaffakaapput, tulluusimaarneq, nuannaarneq, ajugaasimaarneq, ingasak, nuanneq. Innarluutillit OL-ernerat ippassaani naammassisumi nunanit assigiinngitsunit 103-nit peqataaffigineqartumi unammisartut 3125 peqataapput. OL-imi peqataallutik angusarissaarsimasut maanngaanniit pilluaqquagut. Taamaalillutalu nutaarsiassat tamaanga naavagut, silassamik ilimasaarut takutinneqareeriarpat aallakaatitassiaq Rasmus Lyberth pillugu naggataajusoq isiginnaarsinnaavarsi. Takusimanngikkussiuk nittartakkatsinni knr.gl-imi nassaarisinnaavarsi, tassa aallakaatitassiat siulleq aappaalu. Taanna naariarpat aallakaatitassiaq Malik Kleistip aallakaatitassiaa qinersinerup tunuatungaa isiginnaarsinnaavarsi. Unnussiorluarisi.